Ku un kompania ku ta bin adishonal, ku ta algu sumamente importante, ku ta e kompania Carentra, kaminda ku nos lo por perkurá tambe pa esnan ku tin zeta, zeta di kushiná bieu òf zeta di outo. E zetanan aki ta sumamente dañino ora hinka nan den e sistema di riolering di Aruba. Nan tin un impakto sumamente negativo tambe ariba henter e prosesamento di e awa di riol i pa e motibu ei e ta importante ku na Aruba tin un kompania ku por risibí e azeta aki i e kompania aki a pone su mes disponibel tambe pa ta pará aki djasabra shete ora i mainta huntu ku nos pa perkurá pa nos por risibí e sushinan pero tambe risibí e azeta bieunan ku ta kumulá na hopi di nos kasnan pero tambe na hopi empresa ku ta hasi reparashon na outonan i tin bes nos mes na kas ku ta kambia azeta di outo hopi bes nos sa unda por hiba e zeta aki y djasabra awo nos ta ricibi e zeta tambe. Miembronan di prensa, e trabounan aki ta sumamente importante, coriendo, biniendo pa aki, pasando tambe door di e bario di Madiki, pasando tambe un rato banda di Bushiri y Posa Bou, nos por mira cu nos hendenan ta acumulando e sushinan i ta poniendo nan dilanti nan kas. Esaki un biaha mas ta e testimonio ku nos hendenan kier hasi nan kasnan limpi, kier hasi alrededor di nan kas limpi, pero simplemente e ta demasiado kostoso pa bo por entregá esakinan den e proseso ku nos tin na e momentonan aki. P'esei awe nos ke anunsiá ku e proyekto huntu ku Minister Cecilia, huntu ku ata ya a pasa Ministerraad i Minister Cecilia na e momentonan aki ta bai ta den kontakto ku ata pa por tin e fondonan nesesario ku nos ke pone seis lugar permanente den bario kaminda ku ta bai tin containersnan, kaminda ku ta bai tin vigilansia, pero perkurá tambe pa nos hendenan tin akseso pa depositá nan sushi 24/7 pa asina nos por eliminá e trabou aki.